Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Удмуртиысь кадастръя палатаын ужасьёс Быдӟым ожысь ветеранъёс, соослэн кузпалъёссы доры асьсэос вуо. Светлана Добрякова ӧнерчиосын ӵош Новый нимаськись каргуртэ потаз. Нош Анастасия Тутаева мушкасьёсын пумиськылӥз. Туэ тулыс соослы бадӟым сюлмаськон вайиз. Тол куспын трос муш семьяос быризы. Дэри ёросысь Шорпостол гуртысь культура юртын аспӧртэм амалъя коньдон потто. Уксё соослы вормонъёссы вайо. Кык ар куспын 200 сюрс манет. Шаерысь сюресъёс вылын вӧсь луо пиналъёс. Толон нунал куспын гинэ вить учыр пусъемын, иворто ГИБДД-ын. Авариос пусъемын Ижкарын, Сарапулын, Красногорск, Алнаш ёросъёсын. Ньыляз шудтэм учыръёсын пиналъёс автомашинаен мыно вал, нылпиос больницае вуттэмын. Мукетыз учыр Ижкарысь ульчаын пусъемын. Киров урамын водитель велосипедэн мынӥсь пиналэз шуккиз. Ачиз авария интыысь кошкиз. ГИБДД-ын эшшо одӥг пол куро. Сюресъёс вылын саклыкез эштоно ӧвӧл, уката ик вӧзад нылпиос ке. Ижкарын сюрес лэсьтӥсьёслэсь ужзэс видеокамераосы гожто. Асьсэлэсь ик ӵектонзэс улонэ пыӵатӥзы «Автомобильная Удмуртия» движениысь ёзчиос. Асфальт вӧлдэмез табере видеоысь адӟыны луоз. Ужасьёс камераослы пумит ӧвӧл. Соос огкылысь пусъё: милемлы ватыны номыр. Камераос пуктыны ӵектонэн автомобилистъёслэн мерлыко огазеяськонзы потӥз. Соос быдэс Россиын нырысетӥосыз луизы. Камераос техника борды юнматэмын, соосты ужан нунал йылпумъяськем бере гинэ басьто. Басьтыны быгато движенилэн ёзчиосыз гинэ. Та видеоын сюрес лэсьтӥсьёслэн Камбарской ульчаын ужамзы. Эскерисьёс шекъёсты ӧз шараялэ. Движениысь ёзчиос озьы ик эскерозы Воткинской шоссе но Партизанской урамъёсын сюрес лэсьтонэз. Али мерлыко огазеяськон эшшо одӥг ӵектонэн потэ. Соос экспертъёсты сюрес шобыртон асфальт суретэз чакланы куро. Туннэ нуналысен Удмуртиын тылпу потон кышкытлыклэсь утиськонъя нимысьтыз режим ялэмын. Со 14-тӥ инвожоозь кыстӥськоз. Та нуналъёсы шаерысь тэльёсын тылскыны уг яра. Куронъёсты тӥясьёс 5000 манет штраф тыроно луозы. Кивалтӥсьёс 40 сюрс манетозь, предприятиос 500 сюрсозь. Нош ыштонъёс бадӟымесь луизы ке, янгышам муртэ уголовной кылкутон улэ но кыскыны быгатозы. Тэльёсты но отын шутэтскисьёсты нюлэс возёсъя министерствоысь ӧнерчиосын ӵош чаклалозы спасательёс, полиция. Тылпу потон кышкытлыклэсь утиськон режим кык арнялэсь кемагес кыстӥськыны быгатоз. Чаклалозы, кыӵе луоз куазь. Дэри ёросысь Забегалово гурт дорын мувӧй кисьтӥськемен 4 миллион манет тыр ыштонъёсын берытскиз. Со сярысь ивортӥз Росприроднадзоръя элькун управление. Тодады вайтом, мувӧй кисьтӥськем сярысь тодмо луиз оштолэзе. Удмуртнефтьын та учырез гумылэн пасяськеменыз валэктӥзы. МЧС-лэн верамезъя, виямын 4 тонна котыр мувӧй. Лыдъям ыштонъёсын ужкагазъёсты «Удмуртнефть» огазеяськонэ келялозы. Соос та коньдонэз ас мылкыдзыя берыктыны кулэ луозы, валэктӥзы Росприроднадзорын. Со сяна, предприятие вылэ кык административной уж ӝутэмын. Одӥгезъя штрафлэн быдӟалаез 30 сюрс манет, мукетыз эскериське на. Удмуртиысь кадастръя палатаысь ӧнерчиос Быдӟым оже пыриськемъёс доры асьсэос вуо. Ӵемгес арлыдоос выль квартиразэс пусъён понна вазисько. Соослы али улон интызэс умоятыны сертификатъёс вуо. Кылем арын ӧнерчиос шаерамы улӥсь ветеранъёс доры 100-лэсь трос пол потазы, туэ 40 пол ини. Сыӵе луонлыкъёссы вань ветеранъёслэн кузпалъёссылэн но. Хоть мы с вами не виделись, но вы вызываете уже симпатию у меня заочно и уважение. Столько ждали вы. Молодцы, терпения у вас много. Чиданэз Вотка ёросысь Новый посёлокын улӥсь Александра Киряковалэн зэмзэ но искать. Быдӟым оже пыриськем кузпалыз ог 20 ар талэсь азьло улонысь кошкиз. Ожгарчилэн кузпалыз шуыса квартира басьтон понна Александра Афанасьевна одӥг ар гинэ бызьылоно ӧз лу, нош туннэ со сюлмаськонъёс быризы. Сертификатэз кияз, квартира быръемын. Ужъёсты пусйыны Вотка карысь кадастръя палатаен кивалтӥсь ачиз дораз лыктӥз. Давайте тогда вот здесь вот ещё распишитесь. Таӵе амалъя кадастръя палата куинетӥ арзэ ужа. Быдӟым оже пыриськемъёс яке соослэн кузпалъёссы доры лыктыса ӧнерчиос пӧртэм ужъёсты быдэсто: правозылэсь куштӥськыны яке сое юнматыны, кадастръя отчётэ пуктыны, наследство лэсьтыны но мукет. Тросэзлы соослы палатаямы вазиськыны секыт ини, нош тросэз соос басьтӥзы улон интызэс паськытатон понна уксё, сертификат, озьыен соос али выль юртъёс басьто асьсэлы. Кадастръя палатаысь специалистъёс пото соос доры, вань кулэ техникаез вайо сьӧразы, юртто документъёсты заполнить карыны шонер, но кӧня ке улыса дась документъёсты берен доразы вайо. Александра Кирьяковаез оскытӥзы: ог 10 нунал ортчыса дась ужкагазъёсты асьсэос ик ваёзы. Чередъёсын сылытэк но чылкак дунтэк выль квартираез пусъемын луоз. Берло дыре Вотка ёросын ожысь 10 ветеранъёс но 50 ветеранъёслэн кузпалъёссы дорысьтызы потатэк квартиразэс пусйизы ини. Таӵе луонлыксы вань на нырысетӥ но кыкетӥ группаосысь инвалидъёслэн но. Но та дыре кадастръя палатаысь ӧнерчиос Ижкарын но Дэри ёросын улӥсь сӧсыръёс доры гинэ потало. Светлана Добрякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вотка ёросысь Кукуи школаын сиськон вуоно арын дуногес усёз. Азьло аръёсы дышетсконниын бакча сиёнъёс асьсэос будэтӥзы. Озьы арняе столовойын сиськон 200 манет тыр луэ вал. Нош туэ бакчазэс быдэсак сяськаен, турынэн кизизы. Ужаны нокин но луэ. Пиналъёс гинэ, ну, родительёс уггес юрттыны, юрттэмзы уггес поты, дышетӥсьёс вылын та луэ. Соин ик туэ малпамы, что эксперимент лэсьтомы, кизёмы турынэн, а собере адӟом, кызьы луоз. Может быть, выльысь но мерттыны кутскомы. Дышетӥсьёслы школа бакчаын ужамзы понна коньдон уг тыриськы. Анай-атайёслэн пиналъёссэс ужатэмзы уг поты. Ар ӵоже музъемзы шутэтскоз, вуоно арын югдур оло воштӥськоз, оско дышетӥсьёс. Столовойын сиськон анай-атайёслэн коньдонзы вылын шӧдӥськыны кутскиз ке. Толалтэ писпуос кема гӧртыса уло ке, гужем молен но чечыен узыр луоз, шуо калыкын. Кылем тол но шумпотон ӧз вайы, писпуос вылын гӧртэм ичи возиськиз. Но шаерысьтымы мушкасьёслы тужгес но бадӟым куректон вайиз тулыс. Тол куспын трос муш семьяос быризы. Малы? Мушкасьёсын пумиськылӥз Анастасия Тутаева. Тулыс мушкасьёс понна мылкыдэз куашкатӥсь кузьымен вуиз. Куд-ог муш бакчаос трос палэ пиослы кулэсмизы. Таӵе югдур кылем гужем зоро-кото куазьлы луыса кылдӥз, шуо тодӥсьёс. Зор улэмен мушъёс сиён шедьтыны дырыз дыре ӧз быгатэ, толлы сиёнтэк кылизы. Тросэз мушкасьёс сюдыны выризы, кудъёсыз бер сюдӥзы, соос, конечно, тулыс секыт югдур адӟизы, мушъёссы бырыны шедиз. Мушъёсты быдтӥзы ас вакытаз эмъямтэ висёнъёс но, вера Шаркан ёросысь Таклё гуртысь мушкась Михаил Воронцов. Акарапидозлэсь, варроатозлэсь, акарапидоз вань трахейный клещ и, ну, наружный клещ вань со. Муш вылтӥ тоже кибы бызьылэ. Вот, соосты быдтыны понна трахейноез, наверно, шокатэк уз поты со трахейный клещ но. Вот и со понна муравьиная кислота или шавель кислотагес юрттэ дыр ни. Михаил но Любовь Воронцовъёс 34 ар ӵоже мушъёсты вордо ни. Та дырлы бакчаязы 100 пала умортооссы. Аръёс ӵоже кузпалъёс укылтэмъяськись куазьлэсь но муш черъёслэсь утиськон амалъёсты котыр ласянь дышетӥзы ни. Соин ик тол но пасеказылы ыштонъёс ӧз вайы. Мушъёс июлез, августэз лобаны ӧз быгатэ ни но, мырыны шедьтэ, мумыос, мӧйы мумыос туж вазь пузамысь дугдӥзы. И соос мушъёссэс ӧз дасялэ ни толлы. Мон августысен кутски, чечы пумен кысса быдтӥ, пумен бон пичиен, пичиен со чечыез комокен ик тырко вайин, что муш мумы мед ужалоз. Таклё гуртысь мушкасьёс чечы сяна моль, мушнянь, прополис но мумы мушъел бичало. Кӧня ке ар талэсь азьло кузёос ас киынызы муш мумыосты будэтыны кутскизы. Нырысь одӥген-одӥген мумы сьӧрылъёсты таӵе чашаосы тыро. Собере умортоосын соослэсь будэмзэс возьмало. Берло мушъёссэс палэп семьяослы ас киынызы люкло. Тазьы мумы поттӥськом ке, люкылӥськом ке, милям мушъёсмы рой уг ни пото. Соослэн сыӵе инстинктсы лябомен, именно рой потоно шуыса. Семьяос но зол луо, соос будо-будо, развиваться карисько же, а именно то, что рой потыны уг малпасько. Сыӵе муш семьяос висёнъёслы но ичигес сётско, трослы ужасьгес но луо, шуо мушкасьёс. Али нош Воронцовъёс куазьлэсь тупатскемзэ возьмало. Укыр зоро-кото но кезьыт ӧз ке луы, нырысетӥ шуныт толэзьёс ӵоже мушъёс чечы тырмыт вайыны кулэ. Таиз тани али выль чечы ваемын ни. Али сурепкаысь ваё, бадесь ни, клёнысь ни, со клёнысь туж зол басьто. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Инвожо толэзе Финляндиысь Лахти карын финн-угор калыкъёслэн конгрессы ортчоз. Ужрадэ Удмуртиысь делегация но пыриське. Кенешон вераськонъёс пӧртэм ӧръёсъя радъяськозы. Со этнополитика но эрикрад, кыл но дышетон удыс, лулчеберет, ивор вӧлмытӥсь сӧзнэт технологиос, тазалык, демографи но экология удысъёс. Вань финн-угор улосъёс пырисько, тодӥськом ини, котькудӥз ортчытӥз асьсэлэсь конференциоссэ, съездъёссэс, пӧртэм сямен со ваньмыз ортчиз. Но малпасько, что котькудзы, наверно, лыктэмын луозы. Поръёсын вот вераським Марий Элысь делегациен, Мордваысь делегациен вераським, Комиысь, ваньзы дасясько мыныны, дасясько вераськыны. Пӧртэм выжы калыкъёслэсь улонзэс, кусыпъёссэс шонер возьматон. Таӵе ужлы туэ нырысьсэ дышетӥзы Удмуртиысь егит журналистъёсты. Туннэ школа нырысетӥ выпускникъёссэ ӟечкылаз. Ивор вӧлмытон удысын ужасьёсты дасянъя нимысьтыз программа кылдытӥз Россиысь этносъёс куспо журналистикалэн гильдиез. Та проект туннэ Россиысь 18 улосъёсын улонэ пыӵа. Соос пӧлын Удмуртия но. Шаерамы аспӧртэм школаын 18 егитъёс дышетскизы. Кыкез соос пӧлысь нимысьтыз пусъемын. Соос Москваын радъяськись «Егит ӧнерчиос калык кусыпъёсын» нимам лагерьын тодон-валан люкалозы на. Ужъёсынызы тодматэм сяна, егит журналистъёс пумиськозы Россиысь ивор вӧлмытон удысысь азьмынӥсьёсын. Вылӥ дунъям проектъёс грант утыны быгатозы. Мон малпасько, со дышетскон, со лагерь юрттоз туж трос тодон-валан басьтыны, кенешыны визьмо адямиосын, кудъёсыз шонер сюрес возьматыны быгатозы журналистика ӧрын ужаку, но возьматыны, кызьы шонер, секыт, сюлмаськытӥсь юанъёслы валэктон сётыны. Удмурт кылэз дышетонлы сӥзем аспӧртэм ӵектос кӧня ке нунал ӵоже паськыт вӧлмытыны ӧдъяз. Россиысь тодмо сайтъёс огзы бӧрсьы огзы удмурт кыл сярысь печатланы кутскизы. Гочатӥсь мугез — берыктэм кылъёслы тунсыко суредъёс. Аспӧртэм ӵектосэз кылдытӥсь но со бордын нуналлы быдэ ужась «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналист Александр Бикузин. «Учим удмуртский» нимо ӵектос нимысьтыз интернетыл вӧлмытон вылысь кылдытэмын. Ӟуч но удмурт кылъёсын трос огкадь гожтӥськись но кылӥськись кылъёс. Соос капчи амалэн валэктэмын шулдыртӥсь суредъёсын. Кылсярысь, тросэз паймо, удмурт кылын слон вань шуыса. Бигер но башкир кылъёслы тупасьёссэ но тросэз шедьтӥзы. Азьланяз но удмурт кылэз дышетонлы сӥзем проект азьланьтэмын луоз, оскыто ӵектосэз лэсьтӥсьёс. Туризмъя «Камский берег» кластерез азинтон ужын уксё висъяськоз ужбергатӥсьёслы но. Соос люкаськылӥзы Сарапулысь кар думалэн юртаз. Тросэз соос пӧлысь туризм ӧрын ужало ни, соос пыризы карез азинтонъя программае. Уго Сарапулын вань мае возьматыны, маин ушъяськыны. Али татын сюанэз купеч шӧмын ортчытыны ӵекто. Кузпалъяськемез ужкагазэн юнматыны ӧтё ортчем дауръёсы улэм купецлэн юртаз. Кемалы тодэ кылёзы Кам шур вӧзын лэсьтэм туспуктэмъёс но. Но ӵапак татын трос юанъёс. Улӥсьёс кемалась ни ярдурез утялтыны, жаглы чаклам контейнеръёс пуктыны, отчы асфальт вӧлдыны но кафеос усьтыны куро. Ӵапак та куронъёсты быдэстыны быгатозы ужбергатӥсьёс. Вормонъёс коньдон ваё. Кык ар куспын Дэри ёросысь Шорпостол культура юртэ 200 сюрс манет вуиз. Ог люкетэз элькунысь культура юртъёс пӧлын нырысетӥ луэмзы бере. Мукетыз люкетэз ёросазы чеберлыко юртъёс пӧлын вормисе потэмзы понна. Кыӵе луыны кулэ туннэ гуртысь культура удыс, но маин данъяське туннэ Шорпостолысь чеберлыкъя центр, таяз адӟытонамы. Туннэ Шорпостол культура юрт узыр пӧртэм кырӟась-эктӥсь коллективъёсын. Пичи пиналъёсысен кутскыса, крезьгуро быгатонлыкъёссы шараяло но калык азьын возьмато арлыдоос но. Самой сыӵе прославленный, мар-а шуод, ансамбльмы тани «Пинал даур», народный фольклорный, «Гаруда», фолк-метал группа, ваньзы тодо дыр сое. И арлыдоослэн «Уӵос», кырӟаны яратӥсьёслэн ансамбльзы. Кырӟаны-вераны быгатӥсь артистъёсын узыр луэм сяна, синмаськымон туннэ юртлэн пушкыз но. Сотэк но бадӟым югыт, чебер зал арысь аре выльдӥське элькунын но ёрос ӵошатсконъёсын утэм коньдонлы луыса. Басьтӥмы аппаратура тоже милям, потому что вуж вал ини, компьютер басьтӥмы. Потому что али, малы ке шуоно, али компьютертэк ужмы уг пӧрмы. Команда, да, мар-а шуод, умой ке. Ми ваньмы пиналэсь, ми яратӥськом ужмес, и соин пӧрме милям ужмы. Соин секыт ӧвӧл. Вормонъёслэн бадӟым люкетэз быгатӥсь ӧнерчиослэсь но потэ. Эктыны-кырӟаны дышетӥсь вӧзын тыршо костюм вурисьёс. Ӵош лэсьтэм ужлэн ик луэ бадӟым емышез. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.